Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Սրբազնագոյն Հայրապետ Քրիստոսի Սուրբ Ծննդեան տօնին առիթով ուրբաթ 6 յունուար 2017-ի առաւօտուն հանդիսաւոր Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ մատուցեց Հալէպի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ։ Այս առիթով Նորին Սրբութեան կողքին խորանին վրայ Տիրոջ սեղանին ծառայութիւն բերին թեմակալ առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Շահան արքեպիսկոպոս Սարգիսեան եւ Անթիլիասէն Վեհափառ Հայրապետին ընկերակցող միաբան հայրեր Գերաշնորհ Տէր Նորայր եպիսկոպոս Աշըգեան, Գերապատիւ Տէր Թորգոմ ծայրագոյն վարդապետ Տօնոյեան, Հոգեշնորհ Տէր Յովակիմ աբեղայ Փանճարճեան ու Հոգեշնորհ Տէր Զաւէն աբեղայ Նաճարեան։ Տէրունական մեծ տօնին առիթով մատուցուած հայրապետական պատարագը տարբեր ոգեւորութիւն ստեղծեց հալէպահայութեան կեանքէն ներս, որովհետեւ Վեհափառ Հայրապետը իր այս պատարագով ողջ Հալէպը դրաւ Տիրոջ սեղանին վրայ, Աստուծոյ հայրական պաշտպանութեան յանձնելով քաղաքը եւ իր Սուրբ Աջին հովանաւորութեան հալէպահայութիւնը։ Նորին Սրբութեան պատգամը իր կարգին իւրայատուկ մթնոլորտ ստեղծեց շրջանէն ներս։ Դեռ քանի մը շաբաթներ առաջ Գողգոթա ապրող հալէպահայութեան առջեւ շնորհիւ հովուապետին հոգեպարար խօսքերուն նոր յոյսեր եւ յոյզեր մարմին առին։ Տխուր դէմքեր ժպիտով գեղեցկացան, անյոյս աչքեր Քրիստոսով յուսադրուեցան, մշուշոտ միտքեր լոյսի եկան, այլ խօսքով, Հալէպի մեր ժողովուրդի սիրելի զաւակները նորոգութիւն է որ ապրեցան։ Իր արտասանած խօսքի մէջ Վեհափառ Հայրապետը ըսաւ. «Մի վախնաք, զի Աստուած ընդ մեզ է։ Կազդուրուեցէք, որովհետեւ առանձին չէք, ողջ հայութիւնը ձեր կողքին է։ Մեր ժողովուրդը պատմութեան ընթացքին ինչեր չտեսաւ, ինչ մահեր յարձակեցան մեր վրայ, բայց Քրիստոսով մենք յաղթական դուրս եկանք։ Ահա Հալէպը եւս իր խաղաղութիւնը ունեցաւ, այս մշուշն ալ փարատեցաւ։ Խաղաղութեան իշխանին ծնունդը թող որ առիթ ըլլայ, որ մենք գտնենք մեր մտքի ու հոգիի անդորրութիւնը։ Մանկացեալ Փրկիչին աւետիսը թող որ այսօր հաւատքի նորոգութիւն բերէ մեզի, յոյսով պարուրէ մեզ եւ աստուածային սիրով գունաւորէ մեր կեանքը»։ Սուրիոյ հայութիւնը եւ յատկապէս Հալէպի հայութիւնը տառապեցաւ, սակայն այսօր մեր ժողովուրդը վերականգնած է։ Խաղաղութեան ծիածանը կամար է կապած Հալէպի վերեւ, սիրոյ ու յոյսի ճառագայթները մեր ժողովուրդի կեանքին մէջ ես այսօր կը տեսնեմ։ Հալէպի հայութիւնը այստեղ պիտի մնայ։ Պատմական գաղութ է Հալէպի հայութիւնը։ Պատմութեան մէջ արմատացած է մեր ներկայութիւնը Հալէպ քաղաքի մէջ։ Դարեր շարունակ մենք այստեղ ապրած ենք քրիստոնեայ եւ իսլամ համայնքներուն հետ խաղաղութեամբ, գործակցութեամբ, փոխադարձ յարգանքով ու սիրով։ Կենարար պատարագի աւարտին, եկեղեցւոյ ներքնասրահին մէջ հօտ եւ հովիւ հանդիպեցան իրարու հետ։ Նորին Սրբութիւնը մէկ առ մէկ օրհնեց այն բազմութիւնը, որոնք Սուրբ Ծննդեան տօնին առիթով եկած էին շնորհաւորելու Հայրապետը եւ իրենց սէրն ու շնորհակալութիւնը յայտնելու հովուապետին անցնող շուրջ հինգ տարիներու ընթացքին իր ցուցաբերած հայրական յատուկ սիրոյն ու լայն օժանդակութեան համար։ Հանդիպման աւարտին խումբ մը երիտասարդներ հետեւեալ խօսքը հասցէագրեցին Նորին Սրբութեան. «Շնորհակալ ենք Աստուծմէ, որ դուք մեր հովուապետն էք եւ միջազգային բեմերու վրայ մեր քաջ պաշտպանը»։ Այսօր Սուրբ Ծննդեան տօնի առիթով բոլորիս ուրախութիւն է եւ մեծ հրճուանք ըլլալ Վեհափառ Հայրապետի հետ, վայելել իր շնորհաբաշխ այցելութիւնը, որ ոչ միայն Սուրբ Ծննդեան առիթով, այլեւ Վեհափառ Հայրապետը կ'այցելէ այսօր Հալէպ, աղէտեալ Հալէպ, որ այսօր ոչ միայն կը տօնէ իր յաղթանակը այն ահաբեկչական արարքներուն դէմ իր յաղթանակին, այլեւ յաղթանակը համակեցութեան ժողովուրդներու, կրօններու եւ մարդոց միջեւ։ Վեհափառ Հայրապետին ժամանելը Հալէպէն ներս։ Այսօրս մենք մեր ուրախութիւնը ամբողջացաւ, ինչպէս որ անցեալ ամիսներուն արդէն իսկ մենք տօնեցինք մեր Հալէպի անկախութիւնը, եւ այսօրս աւելի ուրախ ենք Վեհափառ Հայրապետին այցելութիւնը մեր Հալէպէն ներս, եւ Զատիկ օրով, Զատիկը եղաւ մեզի համար երկու տօնական անուշ օրեր։ Այսօր Վեհափառ Հայրին այցելութեամբ մենք շատ ուրախ ենք, որովհետեւ մեզի տուաւ ուժ եւ կորով եւ նոր շունչ պարգեւեց։ Այս այցելութիւնը իր տեսակի մէջ եզակի նշանակութիւն կը զգենու ոչ միայն Վեհափառ Հայրապետին օրհնաբեր ներկայութեամբ, այլ նաեւ Վեհափառ Հայրապետը իր ուղենշային պատգամներով թելադրեց հոգեւոր վերանորոգում, համայնքի վերակազմակերպում, ազգային վերակենսաւորում, միասնականութեան ամրապնդում, շեշտը դնելով վերականգնումի հրամայականին վրայ։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի, մեզի մեծ աւետիք։